Донбассе спецопераци дӀахьош кхелха гӀалгӀай ши зӀамсаг дӀаволлаш таьзет дӀадихьар тахан ТӀой-Юртаи СоагӀапчеи. Виъ дезалхочун да вар Мержой Беслан. ХӀаьта Газиков ИбрахӀим 21 шу даьнна зӀамсаг вар. Оборона йолча Россе министерствос ИбрахӀима хьожадаь совгӀат валарца аьнна белгалдоаккхаш, цун даьна дӀадалар таьзета хьабаьхкача Ӏаьдала викалаша. Цул совгӀа мехкдаь цӀерагӀа ахчанца новкъостал дир цар. Таьзет ваха хилар тха корреспондент Мерешканаькъан Адам. Донбассе кхелхача Гезгинаькъан ИбрахӀима гаргарча наха кодам бувца баьхка хилар республика кулгалхочун администраце, правительстве, Наьсарен района администраце викалаш а, депутаташ а, иштта бокъо лораяра йолча органий болхлой а. Ер гӀулакх чӀоагӀа массанена новкъа ма дий вайна ер. Мел чӀоагӀа дӀа-хьа дийца, тоам болаш дола дош тхо корадоагӀаргдац, цунга эггара хала да ер, Дала ма вий. Но мича беса дале а, тахан хьанийсденнад ер. Кхел иштта хиннай хьона. Дала веза метте Даьла хийла. Даьла раьза хилва. Мича беса дале а, иштта цига дӀа а ваха, гӀазот ваха шоай. Дала лаьрхӀа хинна дезаш ва ер. Сагот ма де. Даьла хийла, раьза. Вай паччахь гӀулакха чӀоагӀа сагот волаш, хӀанз бархӀлагӀа, ийслагӀа ер, девятый ва ер вай тахан дӀаволлар укх деношка. Ер моттиг чӀоагӀа хала я вайна массанена, мехка таьзет да ер. МоллагӀа дале а, укхаза эшачоа, дезачоа дакъа лаца, иштта паччахьо къамаьл дӀаде, цу моттиге укхаза хьадехкад. Дала иман, сабар лолда шоана. Даьла раьза хилва шоана, укхаза эшаш, дезаш хӀама дац, деррига долаш да. Дахкара, лархӀара, Даьла раьза хилва шоана, баркал хилда шоана. ИбрахӀим наводчик вар. Кхелхачун даьна воӀо тӀехьа дика денал гойтарах паччахьалкхено хьожадаь совгӀат дӀаделлар оборонах йолча Россе министерства викалаша. Иштта белгалде деза, кхелхача дийнахьа цун 21 шу даьнна хинналга. Президента Российской Федерации номер 1832 за мужество и героизм, проявленные в ходе выполнения специальной операции, наводчик гранатомётного взвода 200-й отдельной стрелковой бригады, рядовой Газилов Ибрагим Хамзатович награждён орденом Мужества посмертно. Хочу сказать слова благодарности за воспитание, за тот вклад, который воспитали настоящего солдата, товарища, который не бросил своих товарищей и ценой своей жизни спас своих друзей. Вам спасибо большое. Передать. Вам тоже спасибо. Вам тоже спасибо за уважение, за всё. ДӀахо делегаци СоагӀапче кхаьчар. Укхаза таьзет дар Мержой коа а. Беслан вахар а хаьдар Донбассе. Паччахьа чӀоагӀа тхо хьан латташ. Укхаза тахан, укхаза хьабаьхкар вай правительстве, парламенте, местной администрации, депутаташ парламенте. Так что укхаза эшаш хӀама дакъа лаца, хьавоагӀа хьаллаца, хала да, но сатоха деза. Дала деш болх цо. Амин. Дала иштта шахӀид вале царех, лаьрхӀачарех хилда. Амин. Дала йоалае йойла шоана, Даьла раьза хилва шоана хьадаьхка. ЛерхӀам бе, Дала йоалае йойла. Укх моча метте дӀакхоачаш хала долаш да, шоана хала долга хов, укх нах шоана даха хала да, чӀоагӀа хала да, Даьла да. 37 шу даьннача Мержой Беслан виъ дезалхо висар да тӀавоацаш. Россе тӀема низашка Ӏамал деш хиннав из контракта. Донбассе кхелхачар дезалашта новкъостал де аьнна, республика кулгалхочо Калиматнаькъан Махьмуд-Ӏаьлас декхар тӀаделлар региона дегӀайоалаяра йолча къаман фондера ахча хьожадаргдолаш. Мерешканаькъан Адам, Белкинаькъан Мухьмад, «Керда хоамаш».